kebanyakan orang itu kalau sudah mentok dengan jalan yang apa yang kopinya apa hari kopi biar ngopi biar ngorok kita ngopi rokokan aja. Jalan apa yang mereka yakini bahwasanya itu benar, tapi ternyata dia mengalami kebuntuan atau gagal. Saat-saat itulah kita merasakan dilema yang sangat berat, bahwasanya kita perlu yang namanya keberadaan Tuhan di samping kita atau di sisi kita. Kita hanya bisa meminta dan memohon pertolongan pada Tuhan, tapi rasanya diri ini kayak berat dan apa, seakan-akan malu dengan apa yang kita lakukan, Mbak. Kita kayak dosa-dosa yang sudah pernah kita lakukan, dosa-dosa kebohongan yang sudah kita lakukan, ini seakan-akan kita kalau orang Jawa diwelehke. Loh, ini loh perbuatanmu ini timbul pada diri kita sendiri kalau kita ya mengakui salah. Apakah ini yang disebutkan jalan tobat? Gini, dari awal tadi itu di sini dibutuhkannya adanya terima kasih Mas Fahri. Boleh kesadaran jiwa, dibutuhkan kesadaran jiwa, bukan kesadaran pikiran, tapi kesadaran jiwa. Kesadaran jiwa itu harus bangkit bahwasanya hidup ini ada yang menghidupkan. Karena hidup ada yang menghidupkan kan berarti ada kehendak yang menghidupkan. Kehendak yang menghidupkan. Dalam bahasa lainnya kan takdir ya. Takdir itu ada takdir baik, ada takdir buruk. Selalu sepasang tuh, ada baik, buruk, benar dan salah. Ada kaya, ada miskin, laki perempuan, atas bawah. Ya sebaik-baik orang pasti ada jeleknya. Sejelek-jelek orang ada baiknya, sesenang-senangnya orang ada susahnya, sesusah-susahnya orang ada baiknya. Sehingga dalam hidup ini kan kalau orang paham itu bahwa semua ini adalah kehendak dan memang ketetapan dari Allah. Tidak perlu ada dilema sebenarnya. Dilema itu nggak akan ada. Nah, disinilah peranan Islam. Diperlukan peranan Islam itu. Jadi Islam itu bukan sekedar label ya, Mas. Islam itu sikap hidup. Kan kita bicara kehidupan nih. Nah, sikap hidup kita harusnya Islam. Ya judul Islam itu sikap hidup yang Islam. Islam itu artinya berserah diri. Jiwa yang berserah diri, sikap hidup yang berserah diri. Nah, berserah diri kepada Tuhan, kepada Allah itu. Kadang-kadang kita baik, ya kadang-kadang kita jelek. Cuman dalam hal ini baik buruk kan siapa sih yang harus menilai sebetulnya? Kan manusia itu tidak harus jadi tim penilai. Gitu. Kalau kita sering dengerin khotbah itu ada wakafa billahi syahida, itu cukuplah Allah yang menjadi saksi dalam kehidupan ini. Itu pasti benarnya. Makanya kita itu pasrah, berserah diri kepada Allah, itu Islam. Tapi orang yang sudah berserah diri kepada Allah baru disebut Muslim. Makanya bukan hanya sekedar label agama, Islam itu di atas agama, di atasnya Islam itu al-Islamu ya'lu wala yu'la alaih. Islam itu tinggi, tidak ada yang lebih tinggi dari Islam itu. Bahkan Islam itu liyu dirahu ala dini kulih, jadi akan dimenangkan dari segala agama yang ada gitu. Makanya kalau orang walaupun agamanya Islam, tapi kalau sikapnya tidak berserah diri kepada Allah secara totalitas, secara kafah, ya tetap aja hidupnya kacau. Dilema tadi. Coba orang berpikir walau itu jalur umur itu, dan kepada Allah lah dikembalikan segala urusan.
serahkan aja semua itu kepada Allah. Dan kita diberikan potensi oleh Allah untuk bisa berusaha dan berikhtiar. Ya kita wajibnya yang penting kita sudah berusaha, berikhtiar, berjuang, sungguh-sungguh, berdoa, mohon kepada Allah. Dan pada dasarnya pekerjaan kita adalah wujud daripada realisasi dari doa, bukan sekedar redaksi, bukan redaksi doa, tapi redaksi doa itu dipraktekkan dengan sebuah aktivitas. Nah, jadi kita berangkatnya ya semua ini adalah hidup ini kehendak Allah. Ya sebaiknya melakukan aktivitas apapun itu karena Allah. Ya niatnya juga lillah karena Allah, karena ini memang kita kebutuhan. Kemudian dalam beraktivitas kita masuk udkhulu fisilmi, masuk dalam penyerahan diri secara totalitas, masuk dalam liputannya Allah. Nanti selesai kembali kepada Allah. Oke, berangkat dari Allah, berada dalam liputan Allah, kemudian kembalikan kepada Allah. Itu nggak akan ada dilema. Kita beribadah karena dewi semata-mata dari ridho Allah. Tuh dalam aktivitas kita merasa dalam liputan Allah, diawasi Allah. Jadi kemana-mana kita iya kita ingat ya, merasa diawasi Allah ada dalam diri kita. Nah iya, kita sertakan Allah dalam seluruh aktivitas kita. Dan setelah selesai kita berjuang, ya udah kembalikan kepada Allah. Karena apa? Kita hanya wajib usaha, ikhtiar. Nah, Allah yang menentukan keberhasilan. Makanya sukses itu tidak dilihat nanti. Setelah tidak sukses itu sudah bisa prediksi dilihat sejak awal dia melakukan aktivitas. Sejak awal dia niatnya baik, dia sudah sukses meletakkan fondasi kesuksesan sejak awal. Walaupun nanti secara lahirnya dalam pandangan manusia kita gagal, tapi gagal sesaat, tapi meraih keuntungan kesuksesan yang selama-lamanya. Tapi kalau dari niatnya sudah salah, nggak karena PDW, karena kepentingan macam-macam, dia telah gagal sejak awal. Walaupun secara lahiriah, secara kasat mata, dia sukses, hebat, tapi dia telah gagal. Dia sukses sesaat, tapi gagal untuk selama-lamanya. Sampai kapan sih di dunia ini? Berarti harus kan gitu. Insya Allah dilema itu tidak ada. Ya, niat dan kejujuran itu betul. Dituntut. Kalau kita udah dalam beraktivitas, kita berangkat dari Allah, kemudian kita dalam aktivitas merasa dalam liputan Allah, kok di tengah perjalanan kita kepleset karena gangguan, kita lupa sehingga melakukan kesalahan dan keburukan. Nah, ya solusinya ya kita taubat, kembalikan kepada Allah. Ya Allah, memang kami ini orang yang doib, kau ciptakan kami manusia yang doib. Wa kulikul insanu doifa, diciptakan manusia dalam keadaan doib. Bahkan kulu bani Adam khotoun, tiap anak Adam, keturunan Adam itu pasti salah. Gitu ya. Wa khairu khotoina atawabuna, sebaik-baik orang bersalah, tobat. Gitu. Insya Allah ya tidak ada dilema. Apa loh, kita niatnya sudah baik dan kita selama ini merasa diliput Allah, tapi karena tantangan dalam hidup ini banyak sehingga kita kepleset. Nah, kepleset itu sadar. Setelah kepleset, wah aku mau kok ngono, lah aku kok melok koncong ini, melok gitu, wah aku salah. Ya taubat. Jadi tidak perlu putus asa. Kata Allah, jangan, wahai hamba-hambaku yang berbuat melampaui batas, jangan putus asa dari rahmat Allah. Sesungguhnya Allah akan mengampuni dosa. Dosa yang mana? Buamian. Semua dosa diampuni oleh Allah, asal mau muatabah. Gitu, dan tidak perlu ada dilema hidup itu. Hidup ini indah sebetulnya kalau tahu caranya. Bahkan gini, hidup itu indah kalau dinikmati dengan rasa, tidak dengan pikiran dan akal. Jadi hidup ini tidak perlu dipikirin, tidak perlu diakal-akalin.
nanti yang ada dalam kehidupan yang penuh dengan akal-akalan. Nikmati dengan rasa. Hidup ini dirasain. Aku kok rasa salah ya, tobat. Allah kasih solusi itu.